Rouzig niverenn 292. Da unan. Tres ur maligorn. Kas da dresadenn deomp ur profig a vo kaset dit. Ha setu ur maligorn. Lak livioù ha kinkl anezhañ. Troioù-kaer Rouzig. Ar c'hastell erc'h. A-benn fin, tost echu eo ma c'hastell erc'h. Arzhur, deus da welet. Echu eo ar goañv, Rouzig. Teuzet eo da gastell. Istor. Lulu hag ar maligornig. Skrivet ha treset gant Olivier Ar Gall. Ar mintin-mañ en deus kaet Lulu ur maligornig. Pegen moutik out-te! Da belec'h ez ez 'ta? Pignat a rez war ma fenn? Paouez 'ta, hillig a ra. Pok a rez din? Oh nann, erc'h! Ur pok gludennek. Goût a rez n'on na da vamm na da dad. Kas a ran ac'hanout d'ar gêr. Daou ! Un, daou, tri, stagit ma da c'hi. Treuziñ a ra Lulu geot uhel ar jardin. Arabat kaout aon, tost erru omp. Ne vez ket pell ur maligorn morse eus ur pezh-mell penn-saladenn. Istor. Ar pider oadez. War vordig ur stank koantik ez eus pider oadez o chom. Bale a reont an eil war-lerc'h eben eus ar mintin betek an noz. Met hiziv 'vat ne savont ket a-du. Ne fell ket dezho ober an hevelep tra. Deomp da neuial er stank, a lâr an hini gentañ. Perak e tibabez atav ar pezh 'vo graet ganeomp, alato? Me a blijfe din kentoc'h chom da rouzañ e-kichen ar stank, eme an oadez krenn en ur zigeriñ he disheolier hag en ur lakaat he c'hasketenn. Deomp da redek betek an avalenneg kentoc'h, a lâr an oadez vin en ur lakaat he basketoù. Reiñ a ra pep hini hec'h arguzenn. C'hoari a reont plouz-foenn. Pep hini zo pennek 'vel un azen. E fin an abardaez n'o deus kaet emglev ebet. Setu hanter-oadez gwall fachet. Ter? Met pelec'h 'mañ ar bidervet oadez? Felici? Felici? Felici! Ha setu Felici, an hini vihanañ, dibistig ha laouen. Met pelec'h out bet, Felici? a c'houlenn ar re all. Bet on o neuial er stank, da c'houde on chomet da rouzañ hag erfin on bet o pourmen betek an avalenneg. Brav eo bet an deiz. Skuizh on bremañ, da gousket. O sellet ouzh an heol o vont da guzhat ez a an terouadez da heul Felici war hent ar gêr. Mentoù ruz. Warc'hoazh e raint ar pezh a fell dezho. Ha pik echu. Gant da zaouarn. Ul liorzhig en ur podig. Ezhomm 'po da gaout ur pod gwer, kotoñs, greun. Fer, greun fav, piz sizez, greun tro-heol. Un. Lak kotoñs gleb e foñs ar pod gwer. Daou. Lak un dek greunenn bennak. Tri. Serr ar pod-gwer ha lak 'nezhañ er sklêrijenn, met arabat e vije re a heol memes tra. Gra toulloù er golo gant un tach hag ur morzhol. Pevar. Gortoz pemp pe dek devezh, sell ouzh ar greun o tiwanañ. C'hoari. Troc'h an aozennoù ha lak anezho er saladennaouer evit ober ur saladenn a gavez mat. Bremañ lak an aozennoù er gaoter evit ober ur soubenn a gavez mat. Liv an neuzoù gant ar memes liv hag an disklavieroù. Lod eus al legumaj hag eus ar frouezh-mañ o deus livioù iskis. Petra eo o livioù gwir ? Heuil al linennoù pikennaouet evit tresañ un disglavier, evit gwareziñ ar rubardez diouzh ar grizilh. Tres en Jojo betek he liorzh, en ur vont e-biou d'ar poulloù-dour. Kollet he deus Jojo er roustilhoù el liorzh. Sikour anezhi da adkavout anezho. Ar rastell, ar bal, ar sailh, an douraer. Klask al loened a zo o chom e loch al liorzh. Ul logodenn, ur gevnidenn, ur verienenn, ur pichon.